mo sa sako, O Diyos. May bandong ka, O nagdatong pagboot nin Emperador na gabos nagpapadron, magtao nin buhis layo. Pinapagpuli pa naman kitang mga nasasaktan sa sadiri tang banwa, an kadumanan pag-asin. Tarahuli gikan kita, ki David na desendensya, sa Belen mauli kita sa pagsunod na talaga. Maray na kan satuyang darodara nganing gumayak na kita. Ining harong ta iwalay, diyan sato kanatan. Sagkod kita umuli liwat, maherak siyang mag-iingat. Ako ngona mahanap pa, manunubli nin homenta, nganing may malunadan ka sagkod satong darodara. Sakuya na sasarayon, gabos mi darodarahon. Sagkod kaini bakol-bakol na lang kan kahay samong bangalon. Uya man ining tinapay, asin ining sirang alak. May pinati, may hinirang, mga bunga kan kahoy pa man. Sakong napapatusonan, ining mga mantilena na sakong na tataraga sa omboy ko, mamundanga. Uya na, o esposa ko, ining sarong kumentilyo na sukat malunadan mo asin kayan sestilyo. Kun naka ni gabos na. Salamat nin daing pila kan saimong pangataman. Ika man lugod pagbasa kaining ompoy na mahal. Kundi esposo kong mahal, antes kita na lumakaw, ako ngona saimong tawan kan bendisyon mo, oh mahal. Dai sukat, esposa ko, magbendisyon ako saimo. Ako an igong tawan mo sa pagkaoripon mo ako. Dai mangyayari iyan, esposo ko, Kagurangnan. Ika nanggad kanikon na ako mo bendisyonan. Kuyang magkukuyog ako, mabendisyon sa saimo. Minsan alang-alang ako, ta ika ina nin Verbo. Esposang Kagurangnan ko, ina nin Divino Verbo, tawadi ka mitmo ako sa Ninyo na sa tulak mo. Linalaom ko saiya an saiyang mga grasya asin an pag- mag-ampon. Ngunyan kita na lumakang, ika na ngani sumangkay na. Kaining uyang nag-aandam na saimo, lulunadan. Ako sana magkukuyog sa balang saimo pagpuon. Harayong dudumanan ta, labing duwang polong legwa. Tibaad kun madarata na maglimang aldaw sana. Ining tiyempo malipoton, kabanggihon madiklomon. Tig-uran an panahon, halawig pa lalakawon. Kun ika na masakitan na mga naanan nin pagal, makihapit kita diyan nin sukat pa hingalo. Esposo kong kagurangnan, satong pagtiusan lamang. Ining mga kadukhan, talaga nin Diyos na mahal. Esposa Birhen Maria, ngunyan nagdatong na kita sa lugar na ginikanan ta sa Belen, kaining Judea. daing iba, iyo iyan. An satong papadronan, kaya dagos kita hang lakang.